Tengah malam sudah terlampau, dini hari belum lagi tampak. Budak-budak dua kali jaga, orang muda pulang bertandang, orang tua berkalih tidur. Embun jantan rintik-rintik berbunyi kuang jauh ke tengah, sering lanting riang di rimba, melengok lembu di padang, sambut menguak kerbau di kandang. Berkokok mendung merak mengigat, berkokok mendung merak mengigat. Fajar sedang menyingsing naik, kicau-kicau bunyi murai. Tak tibau melambung tinggi, berkuku balam di ujung bendul. Berkuku balam di ujung bendul, terdengut puyuh panjang bunyi, puntung sejengkal, puntung sejengkal, tinggal sejari. Itulah alamat, itulah alamat hari nanti.